Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Ang programang ipatusinong ng Department of Agrarian Reform Bicol asin kan Priyatong Split. Mga tugang, good morning sa Indogabos. Biyernes ngunyan sa rupong episode kan Department of Agrarian Reform para po sa Baretang Kape, asin Baretang Agraryo. Ngunyan pong aldaw din Biyernes sa rupong importante ang satuyang pag-urunan may kinaaraman po sa satuyang mga programa kan Department of Agrarian Reform. Hatod po ni Sendo kan proyektong Split. Kaya po kita gabos na nagkantabay. Ngunyan sa mga oras na ini, thank you po sa inyong oras sa padagos na pagpartisipa digdi po sa Sendo na programa. Ngunyan tabing pagkaagan sa tuyang magiging guest mga tugang nakapagtapos po kan sa iyang kolehiyo sa Aquinas University, ngunyan po University of Santo Tomas Legazpi, kaduminaging taon 1983 sa kursong AB Politika o AB Philosophy. Karakod po kan sa iyang pagpapahigot sa iyang edukasyon. Ipinagpadagos niya po sa iyang pagklase sa kapadang institusyon. Asin nakuha niya po sa iyang degree sa Bachelor of Laws kanuminaging 1987. Nagpunman po sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform como Legal Officer 2 po kang 1989 hanggang sa 2001. Naging eficiente sa iyang dunong sa lado legal kung kaya sa kaparehong taon hanggang 2025 siya po mga tugang na-appoint na Legal Officer 3. Mas naging makulorpuan sa iyang pagserbi sa DAR kan makaputan niya ni bapang mga posisyon arog kan Agrarian Reform Beneficiaries Council 2, Agrarian Reform Program Officer 2, Senior Agrarian Reform Program Officer, sagkod na may talaga po siya bilang Supervising Agriculture Reform Program Officer kan taon 2024 hasta sa presente. Sa ngunyan siya po mga tugang ang magiging representante ni Regional Chief Agrarian Reform Program Officer o CARPO Lerma Dino kan Program Beneficiaries Development Program asin po ang satong makakaibahan sa ngunyan na programa. Mga tugang, mga kaagraryo, dili po sa satuya na programa, isa ko kong ipabisto sa endo si Kaagraryong Susi Molina. Maray-naga po Kaagraryong Susi, welcome po sa satuyang programa. Maray-naga po Kaagraryong Henry. Asin maray-naga po sa satuyang mga parahinanyog, ang satuyang mga paraoma, asin po itong mga taga-DAR, pati po itong mga tao po dyan na nakatutok permit po dito sa imong programa. Yes, salamato na maray po. Takad uminaging kwan po, mga tugang, kanuminaging mga episodes na ipabisto na sa tuya ang program Beneficiaries in Development o PBD. Asin pa ang programang Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program na laong po na makapaghatod nin suportang serbisyo para po mga tugang sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries asin po sa indang mga organisasyon. Sa ngunyan, to wrap it up, mga tugang, naaraman ta po na ang kabilugang inisyatiba, trayumpo asin akomplesimiento kaini para po sa kabilugan kang Rehiyon Bicol. Kaagraryong Susi, pwede po nindo na istorya ang mga maray na istoryang trayumpo sa indong sektor asin po ihiras ang mga day po matatawarang inisyatiba kan programa para po sa mga Bicolanong paraoma. Kaagraryong Susi. Ang ARBDSP po, sa mga major programs po kang Department of Agrarian Reform. Siya po yung pantulong component. Asin, ini po, igwaman po siya ng tulong components. Yung ARBDSP. Ang saro po ligdi, yung
ang social infrastructure building kung saan po ang katuyuhan po kay ni na i-empower po itong sa tuyang mga parauma, kaya pigtuturuan mi po siya na pig-edukar mi po para makatindog po sinda sa indang mga sadiring bitis in the event na wala na po itong mga tagadar. Opo. So dapat mapadagos po kaya ninda ining sa indang mga espersos po na maparahay ang buhay ninda po diyan sa kanya-kanyang lugar. Ang sarap pa po digding component po ay itong enterprise and enterprise development and economic support program. Opo. Ini man po bali gari sunod po siya duman sa SIB. Ang ini man po sisiguro mi po na magkakaigwas po sinda ning oportunidad na makapagnegosyo. So kaipuhan mi pong providan sinda po ning ano nga po kay ni gibuhan mi siya kisa diri nindang mundo. Opo. Kung saan po may enterprise development as in makapag-market po sinda para mandakula ang kita ninda, parang pandagdag po kita po para sa mga pamilya ninda. Opo. As in ang pangtulo po na component ito pong climate resilient farm productivity support program kung saan po iniman po ang sisuportaran mi po digdi sa mga parauma, lalo na po itong mga pig-agihan po kan ining mga bagyo po na paulit-ulit na nag-agi po sa tuya. Ang sinisiguro mi man po na makakabangon po sinda ulit. Opo. So ito po para maging resilient po sinda sa mga kabagyuhan na dahita man po mapupugulan. Ang tinatawan mi pa may programa po kami para diyan. Opo. Ang sa SIB naman po ang katuyuhan man sa ito people empowerment Yeah. sa EDES yung enterprise makapag kay enterprise development and yung sa CRFP po na makabangon sinda in the event po na may mga remalaso po sa mga buhay ninda. Opo. Kagar yung Susi, pwede paki-expand mo kayo kung ano po ang gari naging participant kan split sa pigasabi mo po kasabago. Yung split pong project po, yan po yung support to parcelization of lands for individual titling. Opo. Ang aram ko po na napaghurunan na po Yeah. yaking sa radyo. So aram na po ninda. Opo. Ngunyan po nga tatakasabay pa po siya digdi sa tuya sa split ay Yes, sa yes. ARBDSP. Kasi ang pagkatapos po kang sa split na matapos na mapag-divide po itong mga titles, ma-issue ta pa yung mga titles sa mga paraoma. Opo. Ang masunod po kayan support services. Ayun. Na napapansin po kang dar na ang pagkatapos na matao sa titulo, ang masunod na problema kang farmer, paano niya pala Iyo. guhon? Danganing maingatan niya po itong daga Opo. nito. Hindi siya mapiritan na ipabakal po siya. Opo. So, kaipuhan po na maglaog yung support services po. Diyan po malaog ang ARBDSP. Kaya kapartner mi po diyan ang project split sa gabos na mga activities Ayun. niyo po. Iyon. Opo, okay. So bago ta po naabtan kagar yung social maray na akumplesimiento na ini, siyempre po mo yamin na maaraman, ano na po ang mga proyekto as in programa na sa indong pinag-implementar para dagos-dagos na mahipnuan po ang mga pangangaipuhan kan komunidad kan sa tuyang mga parauma. Ang primero po dyan, syempre may arbor organizing kami, pig-organize mi po sinda into Agrarian Reform Beneficiaries Organizations. Kasi mas madali po magpadara kitabang po na pag nakagrupo sinda. Yeah. Mahirap po na mababa kami saro-saro min sindang dudumanan. Pero kung nakagrupo po sinda, medyo madali. Ang ano man po kaiyan, kadakol po kitang mga project para masuportaran sinda. Aside from arbor organizing, meron din po tayong yung ARC development. Yan po, ang dinidevelop naman din po sinda. Yung ARC po kaya, grupo po yan yung mga barangay na Opo. may mga ARBs po. Yung grupo to yan na maging agrarian reform communities. Ang agrarian reform communities po, yan po nagiging hub po yan kang mga gabos na tabang po kang mga gabos na government agencies bako sana po kang NAR. Tapos po yan, pagsisiguro mi po na itong mga ARBs po ay maging membro po kang mga organizations na ini. Sa EDES naman po, ang sarong project po dyan, yung pick-upod mi pong product development. Ayun. May mga produkto po sinda na pwede ma-develop, na parang pagbinenta mo competitive po sa market, so product development. Pag ready na po sinda, malaog na po itong project mi po na VL-FED or Village Ayun. Level Farm-Focused Enterprise Development. Hindi po, usually po pagkatawan namin sila processing centers para dyan, para ma-improve po itong mga product, para maging competitive sa market. So, titabangan na po siya kang DTI kung paano mag-packaging, mag-labeling. Kairiba na po, pagtuturuangan po, po yan, ang DOST po, Opo. perfect po ninda yan kung paano po na Ayun. develop po yan ang mga produktong yan before po ibenta siya.
Yes, Yeah. yes. Ang sarap pa po dyan, yung PHP Aramco, dako lang ka IC, gado ka ining PHP, so Partnership Against Hunger and Poverty. Opo. Kung saan, ang convergence po inining mga iba-ibang opisina, na ang pinaka-purpose lang naman po is, ultimately, ma-reduce po ang poverty nationwide. Opo. Yun yung sarap pong paagi na naisipan kang gobyerno para po dyan. Mm. Ang sarap pa po, itong Links Farm po na kung saan po ang mga farmers po group po may piga-cluster me into 10 to 15 farmers. After that po pag malaog si SIB para Yeah. i-training sila, pag ready na po sila, tatabangan na po sila maghanap kay market para sa sila Ayun. mga produkto, Mm. mga institutional markets. Oho. Ang sarap pa po na pinaka-notable na aram kong popular sa halos Yeah. gabos, yung agraryo merkado. Ang agraryo merkado po, igwa po kita sa kampo. Igapunta pong ang agraryo merkado sa kampo na ginigibo po iyan digdi sa Campola Opo. ang every Friday. Pero po igwa pa po bago sana po sa Campola, gabos po na mga kamputa, igwa po kayang kaigwa man po kita sa Camarines Sur, sa Catanduanes, sa Masbate. In fact, ang pinakainot po kaini ang Masbate. Ang basta gabos na pong probinsya sa Camarines Norte, gabos na probinsya po dito sa Region Bicol. Opo. Ang meron din po kaming mga tinatao pong mga farm machineries and equipment na under duman po sa CRFPSP po na project. Opo. Pagtabang po ini para mapadali po ang produksyon. Like dahil na ninda kay pon mag-arado, traktor na ang gamit ninda, so tatrabaho ning sarong adlaw, tatrabaho sa naning sa laog ni 2 oras para ma-improve po ang production kang mga farmer. Ta importante po na Iya may po. magayon silang produkto para may maibenta sila sa market. Ang Okay. So talagang kadakol pa lang po na nahipno kan kan PBD para sa tuyang mga ARBs, mga ARBOs po since syempre may ladawan na ini po komunikasiya kan kada miyembro nindo. Alagad sa ngunyan po, ano na po ba ang mga naabtan na pagbisto kan sa indong opisina durot po kan marahay na akumplesimiento asin padagos na lehitimong pag-serbisyo po sa tuyang mga paraoma po kagaryong susi. ini po ang sarong bagay po na ikikinaugmang po. Proud po kami na masabi ko ini po ngunyan. Opo. Ang gustong sabihin sana po kaini na may impact po yung gigibo sa Yes, baba. yes, yes. Kung napapaitaas mi po ang produksyon ninda o napaparahay mi sa buhay ninda, may nangyari duman sa samoyang pigtataong ang asistensya. Pero basically po ang masasabi ko lang po, tapos halipot ang oras, tahad ako, Yeah. nagkapipira po ini. Ang saro po ligdi, yung samuyang car po, si Carpo Lermadino po, yung Opo. boss ko po, Yeah. na-award na po siyang Most Outstanding Regional Program Wow. Beneficiaries Development Chief, Agrarian Reform Program Officer po, dahil po sa iyang mga espersos po sa Partnership Against Hunger and Poverty kang 2023. Wala pa man po kinakakadaog sa iya kainingon yan. Kaya padagos, kaya pig-aso mi po Yeah. hanggang ngunyan, ganun pa rin. Igwa man po kami kay mga empleyado na talagang mga mahihigos man po, talagang matyaga. Yung may puso po para sa Opo. pagtabang sa itong mga parauma. Like si Christine Ascutia po, mahigos na tao, perming pong nakatutok po sa iyang mga proyektong kapot na proyekto. Yung diniklara man po siyang most outstanding regional point person for Partnership Against Hunger and Poverty kang 2022. As in, ngunyan po, dahil naman po sa pinag-training naman po siya tungkol po sa halal. Yeah. Familiar po kamo Yes dito po. mga produkto Yeah. na pong may mga tatak na halal. Na po. halal, oo. Pinag-training din po siya dyan kasi hoping na sana, ang plano naman, sana yung mga produkto kang farmers, eventually, maging halal. Yeah. maging halal naman din po. Para naman sa benepisyo po kaining sa itong mga katugangan Yeah. ng mga Muslim. Na Diniklara naman po siyang halal awareness champion Wow. dahil po dyan. And ini po, pinapadagos po ang mga expertos nila. Ibig sabihin po na perfect niya na po itong mga principles and practices tungkol po sa halal. Kaya magagamit mi po siya sa pagtabang po sa mga paraoma. Igwa pa po kaming saro si Hani Den Ante. Si Hani Den Ante po kakalipat lang po kan sa regional office. Opo. Dati po naka-assign siya sa Masbate. Duman po sa Masbate na awarded na po tulo siya na most outstanding provincial point person po sa marketing kasi matibay po ini sa Opo. berentahan. Opo.
importante po kaya ito na ang nabebenta po itong mga produkto mga parauma. Mm. Kasi gusto mi po eventually maging negosyante sinda bako sa ng mga Opo. produkto para magkaon, kundi magnegosyo po para may pandagdag kita man po Yeah. sinda sa indang mga pamilya. Mm. Ini po si Honey din po, tulong taon po ini 3 consecutive years po siyang nadideclare Wow. na nagtatap po pirmi sa top grocer po pirmi siya sa marketing. Wow. Igwa pa pong mga iba, kaya lang halipot ang oras, tadi ikat ko na. Okay. Okay. Asunto na po so iba. Sige po. So, siyempre po sa pagproseso, pag-aproba, as in pag-implementar kan sa inyong mga proyekto, as in programa, dito po may biteran ang mga problema, as in issue po na sa inyong kinakampang para danay po na malabos ang mga ini. Para sa inyo, ano po ang mga pinakamagabat na problema na sa inyong sinapar dapit sa pag-implementar po kan mga suportang serbisyong initali? Siguro po, ang pinakamagabat po, di naaram ko na experiencehan man po ini kang iba. Ini po mga pasunod-sunod na nag-aarabot ng mga bagyo. Oo. Mga rimbalas, mga Kalamidad. arab po, mga kalamidad po. Kasi dipisilon po para sa sarong parauma, nakaluluyan ng buot po, Yeah. na batapos niyang magtanaw, maagi Opo. ang kibagyo, mawawara na naman sa iyang produksyon. Nadakulang bagay po na pag napuputol sa production, wala mayo siyang kita po. Opo. Diyan sa periodong iyan. Pero pa saro pa po kaayan, so kang insufficient po yung mga pondo ninda sa pag-uma. Kaya po, igwaman po kami mga expertos na pigigibadig. Igwaman po kaming mga microfinance services Opo. na kung saan po tinatabangan mi po sila na makapag-connect po or makapag-access ng credit po sa mga mga institution like sa land bank po na nasa minimal sa na pong interest para Ayun. makatabang din po para makabangon giraray sila after kan mga bagyo mini. Opo, okay. Pagkatapos po na may turnover kagaran yung susi, ay ining mga suportang serbisyo para po sa mga paraumata as an organisasyon, paano ta po iyan namamanihar ang sa indang kamugtakan? As in, na-share to po na padagos tang maantabayanan po ang sa indang kamugtakan. Ang DAR po, igwa po kami regular na mga assessments and tingaranan mi po siyang kumustahan session. Kung Okay. saan po, napapaghurunan mi po iyan, check mi po, para inaadalan mi po iyan. Opo. Kung may impact ba talaga yung tinatabang ta sa inda? May nagbabago ba sa buhay ninda? So, chine-check mi dan po, sa ina po kita ngunyan sa implementasyon kan sa yung mga proyekto. Kaipuhan po bang ituloy? May kaipuhan bang palitan? May Opo. mga ganyan po. Na-assess mi po iyan. Dahil po dyan sa mga kumustahan session. Pero pa po kaayan, igwa po kaming monitoring and evaluation, ay sustainability monitoring and evaluation. Duman po sa mga infrastructure projects po na naitaon na po kang dahil sa mga parauma. Iya po. Ang usually po mga farm to market roads lang naman po ini. Ang proyekto po na ni kayang iyan, kaipuhan po after na makumpleto po siya. Kaipuhan po i-turn over mi siya sa LGU, tayo ang magme-maintain po. So LGU na po. So kami po suportan Okay. na lang kami para pati duman ang mag-aasikaso na po kaya ng LGU. Siyempre sa katabang manggiraray po Opo. itong mga parauma Yeah. na nabibenepisyaran po ang mga ganyan. Igwa po kami kaya na monitoring system, ang may check mi po yan kung Yeah. naaasikaso ba, pasado pa ba siya, or bagsak na siya sa ganyan na siya magagamit, or Iya po. na-functional pa ba siya or hindi na, or check mi din po may social impact din po yan. Check mi din po kung nagmamatter ba sa buhay ninda, nakakatabang Opo. ba sa inda. Yeah, opo. Kumo sarong Supervising Agrarian Reform Program Officer po, Kandar, sa Ararom kan PBD Division. Ano na po ang mga papel ang sa inyong pinaninindugan tanganing masyerto po na ang mga magkakanigong lakdang para sa tuyang mga agrarian reform beneficiary as in organisasyon? Igwa na po kaming may mga bago naman po kaming mga planong, mga programa. Oo. Ini po mga programang ini po, kasabay po ini sa trabaho ko po. Yeah. Sa duties and functions ko po. Saro po yan dyan is, i-supervise po itong implementation po kaiyan. So, pagtrabaho po kan sa muyang mga staff po sa kanyang parte po iyang kan trabaho ko. Saro Opo. pa po, parte man kan trabaho ko, ang mag-develop and mag-craft po ng mga learning materials, Mm. mga modules po para sa
education po kag sa tuyang mga farmers. Ayun. Mga for coaching sessions and mentoring sessions po Opo. para sa mga parang. Parte po yang kan trabaho ko. As in, kung wala po sukar po ko, subos ko, sinasalo ko na po itong mga trabaho. Arbang po talaga. As in, kung minsan po, nga, may i-assign pa sa kuya ang i-director na iba pang trabaho, kaibanan po ito sa pigigibo ko. Ayun, okay. Marita ko po kayong Susi na katatapos pa sa ng kumpleanyo po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., nagkaiba po kamo inisyatiba dapit sa pagpapaabot ng suportang asistensya para sa mga naapektaran ka na kaaging bagyong Pipito asin Christine. Katakot po kang inisyatibang sinagibong ini sa bayang handog ang pig-apon na sa bayang handog ng Pangulo, serbisyong tapat para sa lahat sa bilog na rehiyon. Oo. Ano po ang panindig kaya? Iyan po, may ang simbag mi po dyan, Opo. iba po kami kay bagong project yung inapod mi po na Bangon Oragon. Bangon Oragon. Bangon Oragon Opo. po sungarang kang project. Inyo po yung ano nang naman po ito para ma-sustain lang po yung magkaigwa po kay oportunidad sa mga farmers na makabangon ulit. Lalo na po itong mga inagihan po kang Bagyong Pipito and Christine. Like ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur 1 and 2 Opo. and Catanduanes po. Sinda po so pinaka na apektaran po kay itong duwang bagyong ito. Ayun. Yung po, may Bangon Oragon pong project. Ginibo po iyan kan sa kuyang boss, si Carpolar Madino. Opo. Magayunan po siyang proyekto. Ang pondo niya po ay inaproban po iyan ng central office, tapos binabaan po kami ng 4.5 million Opo. na yaon na po iningon yan sa mga probinsya. Pinag-distribute na po ining kabilugan kang 4.5. So right now po, pigi-implement na po ini kan sa tuyang mga probinsya. So so iba po sa inla, nakapagbakal na po yung mga pananong, Aywa. mga agri-inputs po. So iba po, kinaipuhan pa nila talaga pang magbakal ng mga salit na farm machineries para lang po ma-improve sa production naman ka mga farmers. Para magtuloy-tuloy po. Even yung may bagyo, may chance po pa po giraray sila makabangon. I see. Oo. So sa ngunyan po, ano po ang mga sa tuyang pigalaoman na mga programa sa indong pigaplano para po sa mga lakdang para sa ilaramkan sa indong division asin pang programang ARB DSP sa tuyang pong pigdidikar sa mga ARBs kagayong ko Opo. Susi. Ang ano po, ang saro po dyan, ining susatuya na ang pigpaplano mi po na Arbo Caravan. Ang ini po, magiging, ang papartisiparan po inining 500 na ARBs and mga personahe po kang iba-ibang mga ahensya di gobyerno para matabangan po sa mga parauma. Digdi po, may magkakaigwa po ng mga booth digdi. Opo. Pwede po magkonsulta ang mga parauma sa gabos-gabos na mga concerns nila. Okay. Maski dakol na mga concerns. Like, halimbawa, baga po, arugang DA, ang DA po, usually nagtataw yan kay mga seeds during the caravan. Iya po. Kami po, taigwa po kaming ang trust mi po ngunya na gusto po ni BBM. Na-trust niya po na maging kooperatiba po itong mga agrarian reform beneficiaries organization mi po. Opo. Sa katuyuhan po, nanganing dumakula naman, tamas dakula ang makukuha nila kung kooperatiba sila. Ngunyan, gusto niya mag-convert po into cooperatives po itong agrarian reform beneficiaries organizations na sa tabang po kang Cooperative Development Authority. Ang plano mo po during the Arbo Caravan, right then and there po, paparegister mo po itong mga arbos na ready na po, may mga requirements man po yan. Yung mga ready na po, para duman mismo po, ma-register po sinda. Opo. Opo. Oo. Ma'am, ano pwede na kuhan i-marketing agrarian mercado initiative? Opo, Baka saro pa pwedeng po ma-expand yan. sa So, business saro pa pa? po kan mga plano. I-digitize po gabos siya. Ayan. So, nagpaplano po ka na Digitalize na gabos mag-e-marketing. ang mga farmers Opo, na, na mag-e-marketing po kami. Kaya lang medyo may difficulty po duman sa e-marketing. Yeah. Nangangai po pala po yan yung separate na program Iyo. para po. Arbo, baga po, gari-arog po. Iyo po, Lazada. oo. So, kami pwede mag-kolekta ng pera. Yung bayad ito nila. gobyerno, ano? Opo. Tapos yun po, saro po yan kan mga issues. Pero yan po na digital, ayan ang e-marketing mi po, na pinangaralan ming e-basket. E-basket po nga po, nasa laog po siya kan sa muyang learning hub. Igo po kaming learning hub. Opo. Na ilo-launch mi po ngunyan October 16. Ang simultaneous po ang pag-launch ka ayan Wow. sa regional office po ang gatekeeper niya. Tapos sa probinsya po kang Albay, igwa po ning workstation sa
ang sa Mariawa, Legazpi. Legazpi. And then sa San Lorenzo Ruiz po in Camarines Norte. And igwa mo po sa Buhi, Camarines Sur. Opo. And yun po, yung saro pang sa Albay, igwa pang saro sa Bulan, Sorsogon. Ay, wow. So, ang ano po, ang ining sa learning hub po, kaibanan po duman, saro po duman sa dashboard, may saro duman sa mga pwede mong i-click Opo. na may online platform po kaya itong learning hub. Saro po pwede mong i-click itong e-basket. Pag pin-click mo itong e-basket po, maluwas duman po, gabos na produkto kang mga farmers. Like, kung sa Albay, gabos na produkto na produce po kang mga farmers sa Albay, sa Kamsur, ganun din po. Pwede ka magpili, ano? Pwede ka magpili. Pwede sabi. po magpili. As in, Opo. meantime po, nadaimi pa na paplansya po talaga yung pag-deliver and pag-ako ng bayad. May catalog po siya, may pipilian po sila. Opo. Ano pwedeng FMR turnover, sabi kagaya Susi? Igwa po kita bagong matapos naman po na Farm to Market Road po sa Pulangi. Farm to Market Road. Opo. FMR pala niya. FMR po. Pero opo. meaning ka na. Farm to Market Road. Sige po, go ahead. Ito turnover po yan, ngunyan October po, ang kakatapos lang po, kaya na Yan, project. magayon po yan. Saan po yan si Carpo pala? Si Carpo, ano ang first name ni Carpo? Lerma Lerma Jr. Carpo. Hain po siya ngunyan Si Carpo Lerma po uto, pasiring po sa Bagyo ngunyan. Wow, Tego naman po siya nga atendiran Ikaw po na nasugo activity ngunyan. po. Ako po kahit trabaho ko talaga po nasa Luhon, sa mga nababayan. Correct. Kaya may training, may seminar, may training po sila duman, may workshop po sila ngunyan sa duman tungkol sa CRFPSP. Yeah. Pagbulkada ka ito po digdi, malamang sana igwa naman po kay mga dagdag pagproyekto na. Magayo kagra yung Susi, nagkuha ko sa atin yung itong iya na online marketing, diba? Opo. Marketing ta. For saloy-haloy na panahon, medyo lekpi arog ka ng mga programa baga sa ang mga paraumata, di ba? With that, Ayun po. kung ma-develop po ito, ang online selling mangyayari na direkta naman sa mga farmer beneficiaries. Opo, ang plano may direkta po sa farmer Magayon beneficiaries. pala. Adi, Tandar po kaya. Ang pagbayad online man. Oo, naman din Naman sa mismo. farmer, pag-iisipan mi pa po yan. Opo. Nga. Work in progress po ini ngunyan. Baka pwedeng GCash o hindi ko yan. alam kung anong Oo, paagi po. iyo. Basta ang direkta po ang bayad sa farmer, ang dar po dahil magre-receive ng bayad. Iyo. Kasi mayo po kaming mandate na mag-receive ng bayad. Dapat direkta sa farmer. Oh, direkta po Buda, sa sa naman talaga po, di ba? Opo, sa indaman talaga yan. po yan. So kayo po na mag-guide, may ups na kan sa masunod pa, no? Sana po, Yeah. magtuloy-tuloy po. Yeah. Sana may pondo pa po kami Yes. para tamahal po. Perming igba yan. Okay. Sige Alright. ba? Sige po. Kagayong Susi, salamatan pong maray tabi sa imong oras sa tuyang programa. Ano po sa imong mensahe ngunyan sa tuyang mga listeners asin po sa mga kliyente kandar? Ang sa mga farmers ta po, hagad ko sana po pirmi ang sa inyong kooperasyon. Kasi dipisil po magtabang sa taong hamo tabangan. Pero kung nakikikooperar po sa muya, ang madali sa muya, ay dako lang kaugmahan mi man po na makatabang masiparo pa, no? Ang saro pa po na gusto mi pong pasalamatan talaga po ay si President BBM po and si Secretary Conrado Estrella po na palagi nakasuporta po sa muya. Ang very supportive po sila kang gabos na proyekto kang Department of Agrarian Reform and digdi po sa region tang gusto ko man pong pasalamatan ang sa tuyang regional director si RD Ruben Theodore C. Sindak na naging instrumento po kung paano kita nakaputa po kang agraryo merkado sa kampo. Ang dakulang pasasalamat mi po. And of course, yung boss ko po, si Carpo Lermadino, pasalamat ko po sa inspirasyon as in sa mga tabang po. And then, sa gabos po, pati po salamatan po yung mga maray. taga-radyo Welcome po. Yung mga taga-radyo po na dakula mi po talagang kaugmahan po na nakakadigdi po kami sa Indo. Yan, Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo,
tugang sa inyo pong nadangog ang programang Kape asin Baretang Agraryo digdi po sa estasyon kan DCG. Ang programang ini hatod po sa inyo kan Department of Agrarian Reform asin kan proyektong split. Sa pangaran po nga sa tuyang bisita ngunya, mga tugang sa pangaran po ni Kaagraryong Lermadino, katuloy pong resource person ngunyan si Kaagraryong Susi Molina. Inipan sa inyong amigo sa radyo si Kaagraryong Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Salamat po kasi ng pagantabay, Sulong Agraryo. Sa indong nadangog ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo. Ang programang ini inihatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.